Da teklif edin bana burayı Nati hanımı. Alo, Nati? Bu benim, Ahmet. Nereyi? Gitmedim bän taa hiçbir erä. Nicä bän vardım gideyim, açan senin boyacın taa yok. Yok o, yok. E bän neredän bileyim? O sana hürmet ettim dedim. İslää adammış, islää ustaymış. Da bän onu tuttum, nicä usta. Bilmeerim, bilmeerim. Nicä bän onca üfkelenmeyim, açan bän onu beterinnän uçaa geç kalêrım. Yalnız lääzım olayım Germaniyada. Afet, ani keserim lafını, ama bän lääzım taa evä etiştireyim, gireyim, toplayım kendi valizimi. Ya dur, kimsä geler. Zaman hayır olsun. Hayır olsun, gir. Kaç saat? 15 minut 4-ä. Ölä mi? Bendä dä 20 minut 4-ä. Ölä mi? Yollu, benim saatlarım biraz geeri kalêrlar. Biraz. Ölä, diil çoktan boya içinä kaçırdım onnarı. Hadi, ne durêrsın? Koy merdiveni. Ha. Alo. Geldi, geldi. Geldi, bitki, bitki ya. Ama isteerim söleyim sana, ani o benim hoşuma neçinsä gelmeer. Bilmeerim, fasıl o nesoy. Bilmeerim, bilmeerim. Sän onu methettin, sendän dä cuvap. Olmayacek burada hiç kimsey, ne bän, ne benim yardımcıykam. Gitti o. Ölä hızlı gitti, etiştirämedim baaşış da vermää. Bu üzerä sana sıra gelecek bakmaa onun işini. Hem en maanalı parayı verecek, bakasın. Hepsini yaptı, hem nicä yaptı. Annaştık mı? İi, hadi. Hadi sän, saa ol. Senin nicä adın? Kadir. Kadir, ii, yardımcın ne anda, ne zaman gelecek? Ha, büün onun var pek maanalı işi. Annamadım, bu iş nasıl, diil mi maanalı? İi, ne var olsun taa maanalı, açan bir evdän kovalêrlar. Annamêêrım. Bu sabaa davacılık evindän bir kapek kablettik. Ya. Pardon. Eer bir ayın içindä yaşayan erimizdän kendimiz çıkmarsak, zorlan kovalaceklar. Çünkü bilersiniz ne var olsun. Poliţiya, jandarm, jandarmalar, kuvet var nasıl. Ayläm büük, çok uşaklarım var. Ne yapacam burada? Siz neredäsiniz? Buradayım bän. Buradayım. Diil mi? Bulduk başka biri. Cebimizä görä. Ama sadecä çabuk gelmää lääzım. Zerä var nicä kaybedelim onu. Elimizdän kaparlar. Bilersiniz, ne zor bu vakıtta ucuz bir er bulmaa. Sizdä er bulunacek, ama... Sizdä var bir şey fikirinizdä mi? Yok, ama... E, o zaman neredän bilersiniz, ani o bulunacek? Bu diil kolay iş. Bence dä zor. Kendi en büük duşmanıma da istämeerim benim erimdä bulunsun. Bän geç kalêrım, Ali. Kadir, benim adım Kadir. Bu diil maanalı. Maanalı moralini bozmayasın. Annadın mı? Annadım. Sän, şindi bak burayı. Gel. Bakın, efendim. Bak, gelin burayı, burada boya. Plastik boyası, yaalı boya. Öbür duvarı boyayacan eşil, bunu sarı. Annaştık mı? Hiç annamayım, kendi işimi bilerim. İi, boya edecek mi? Tamam, tamam, lääzım etsin. İi, etmäzsä? Köşedä boya lafkası var, oradan satın alacam. Sän, Kamil. Ne? Aptekadan almayacam, para da satmêêr. Sän, bir kadar yardımcı ne zaman olacek? Ha, gelecek. Nicä kolay olacek, birdän gelecek. E, adresi biler mi? Nicä ölä, lääzım ki bilsin. Buluşmaa onunnan. Kiminnän onunnan? E, nicä ölä, kiminnän? O evin çopacıykasınnan. Bän sana senin yardımcını sorêrım. Bu adresi biler mi? Aa, bunu mu? Bunu. Ne? Yanına yazdım. Ama karım benim bilmää lääzım. Var nicä geç tä kalsın. Annamadım, senin karın burada ne işi var? Nicä ölä ne işi? Yok, gitti evi bakmaa. Bän sana sorêrım senin yardımcını. Ya benim karım benim yardımcım. Ölä mi? Ölä. İştä, ne zaman düşünersiniz bitirmää boyamaa? Taşınmaa kurulu, sanêrım, ani 100 günün içindä. Ne sürü taşınmaa? Nicä ölä diyorsun? Evdän evä. Varlığımız diil pek büük, ama kimä brakacam? Kovalayaceklar bizi zorlan. Bän sana sorêrım. Bu içerisini ne zaman düşünersiniz bitirmää? Aa, var nicä 3 günün içindä, var nicä beş taa. 3 gündä yaparsak, 2 aftadan sora soyulacek, bozulacek. Beş gündän sora çok vakıt tutacek. Ölä mi? Ölä. İslää. Bizä alatlama yok yani. Bizdä var 6 gün. Ölä baktıynan burada hiç yok ne yapmaa. Duvarlar var. Enilederiz, eri yok. Eri mi? 3 günün içindä. Bän deerim 6. 6 saat. Çorbacının işi. Peti, peti. Şindi seslä beni. Herbir kimseyi telefon açarsan, söleyecän, ani bän gittim diil Grenlandiya, diil Braziliya, ama Germaniya. Annadın mı? Annadım. Ya tekrarla. Diil Grenlandiya, diil Braziliya, ama Germaniya. Sade Germaniya. Sade Germaniya. Tfu. Gel. Bak, buyur. Bu bizim seninnän annaşmamız. Buyur, yazıl. Gel, tut parayı. Bu ilk payı. İşi bitirdiynän Natik hanımdan kabledecän ikinci payı. Hem taa bir iş. Te onu defterä yazarsın, te onnarı, kim o telefon açtı bana, olacam sana pek teşekkür. Hem bir şey lääzım olasın, utanma. Natik hanıma aç telefon. O hepsini izleyecek, zerä o sendän pek metheder. İbragim ölä, İbragim ölä. Kadir bän, Kadir bän. Bän sizä ölä bir düzgünlük burada yapacam, ani hiçbir zaman başka benim adımı unutmayacanız. Tuttum aklımda şansora. Kadırsın sän, Kadırsın sän, Kadırsın sän. Bän. Sän, gerçek, Kadır, tut. Bu anahtarlar ofistän. Orada kuhnedä var hepsi ne lääzım. Şeker, çay, yapın, kaynadın, için saalıımıza. Hadi. Hepsini söledim, unutma. Korkmayın, hepsi islää olacek. Elin yol sizä. İslää, islää. Hem taa bir iş. Brakmayın gecä açık pencereleri. Burada pek üfleer, pencerelär ancak kırılsınnar. Korkmayın, hepsi islää olacek. Elin yol sizä. Hadi, hadi, bän sana güvenerim. Hadi. Aa, bir şey oldu mu? Ha? Nasıl açtı? Abi, açan kaynadacınız çay, bakın, su akmasın, zerä söndürecek ateşi. Gazdan zerä şakalar prost. Ölä odalanma var nicä. Diil sade odalanma. Bir kimseyi basarsın kapu zilinä, ya da sän hiçbir şey şüpelenmärkän yakarsın bir çivi, buh, patlayacek hepsi. Kalkadın. Koyun. Nasıl genä isteerim? Aa, bu sän mi? Sän kimi, evladım? Sandım, ani doktor genä geeri döndü. Hep bir türlü bir dä lääzım. O adamın kızına bän karşı mı geldim? Yo, analı. Pek öfkeli, ha? Hı? Oo, ya gelmä, kim nasıl mırıldanardı? Yolladılar, därdi, nasılsa koyunu, yakmayacek o hiçbir taş. Yok, o ona benzämeer. O bana pek kafa döndü. Taa ya bak, ne kadar bizim gecä çorbacımız. Nicä, nicä işlär? Buluştunuz mu çorbacıylan? Buluştuk. Da ne? Ya, ya, ya. Çiçek. Aha. Da ne? Apartamenti onun boşanêr bir aydan sora. İslää. Ne isläälik var burada? Bir küçücük içercik. Hem ölä dä bir küçücük hayatçık ilk katta. Nem hem karannık, nicä pınar içindä, duvarlar soyulêrlar. Verin ona, indir biraz ödek parasını, Kalannarı da iş bittiynän verecez. Ha, hem evdä dä var bir şey. Ha, onnarı unut. Ayın bitkisinä imäk için dä etişmeyecek. Bekim bir şey satalım? Neyi satacan? Te bizim o döşeyändeki o baklacıı. Sän ne akıldan bozuldun? Kim onnar için para verecek? Ha, ya bobandan istärsän? Olmasana ahmak. Neredän ona para? Ah, pensiyası onun iki gümüş ta, o kadar. Bekim var toplamış. Olmasana ahmak. Ölä olsaydı, aracıymış kendinä 60 yaşında olarak. He, yok. Te olsaydı birisindän ödünç almaa. Ama sora ne soy ödeşmää onunnan? Hem dä yok ölä kişi bizim senselär tarafından. Bizä lääzım para, diil borç. Ya bakalım buraları. Ya istärsän senin kardaşından? Ha? Aman, sän dä açan bir şey söleyecän. Annaşıldı. Tut. Ya burası. Plastik burası. Tut. Alo? Doktor Ahmedin ofisi. Yok, o kendisi yok. O diil Braziliyada, diil Grenlandiyada, ama Germaniyada. Nicä? Ya bunu söleyin. Ha, söle, söle. Bän onu söleyecäm. Saalıcaklan. Kadir, diil lääzım kahıra düşmää. Olacek bir şey. Bilersin, burada kuhnäda hepsi var. Yapsana çay. Ne de bu başka iş? Ne yaptıysan, ne ettiysen, pek bildiğim yoktu aslında. Sabredip de gitmediysen, hani gönül fikirden büyük ya bazen. Sığmaz ki acım sayfalara, yazıp da çizsem. Eh, Kadir, ya olsaydın sän bir doktor, olmaycıydı bizdä bölä zorluklar. Ya getir onu buraya. Aa, şindi. Te. Of, lääzım doktoru çaarmaa. Erindä bän sana şindi doktoru alacam. Bakalım. Oh, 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 sän ne yapêrsın? Beki onun cebindä ilacı var ya. Dur bakayım. Aha. Ya bak. Ya, yardım et bana. Gel kendinä. Neredäyim? Uslanın. Zorlatmayın kendinizi. Yok, yok, yatın taa birazcık. Yatın. Ne oldu bana? Siz bayıldınız burada kapuda. Ölä, ölä. Of, ölä dä bildim. Lafetmeyin. Ama bana şindi taa islää. Sansın geçti. Ah. Bän ama lääzım taa unukama baaşış alayım. Yarına o 8 yaşını tamannêêr. Bu sizin. Ölä. Afedin, ama lääzımdı yapmaa. Yok bişey, yok bişey. Siz kurtardınız beni ölümdän. Ne siz? Biz bişey yapmadık, bu bizim işimiz. Bilmeerim, nicä sizä şükür etmää. Kalkacam bän. Yok, yok, yok. Yatın taa birazcık. Yatın, yatın. Taa ileri sizinnän bölä olduydu mu? Oldu, ama çoktan. Te o zamandan beeri dä te bu ilacı yanımda taşıyêrım. Açan biraz proşça kendimi duyêrım, birdän bir kopça dilin altına koyêrım. Şindi neçin koymadınız? Neçinsä duymadım. Sandım, ani yoruldum. Sokaklar, bak, insannan tıkışık. Hepsi insannar neredäysä alatlêêrlar, deli gibi kaçırêrlar, tükennerdä basmaa yok nereyi. Gerçekten sorma, hiç birisindä yok para. Ama tükennär dolu insannar. Ne oldu? Da gördüm sizin bu afiş tablanızı. İslää, yakındaydınız. Ölä, ölä, zerä bilmezsin, neredä bitki adımı yapacan. Te bölä bir ii gündä tup da bakmışsın, yoksun. Ne siz, Allah korusun sizi. Yok, hiç benzämeersiniz ölüm içindä kişiyä. Koç gibisiniz. Ölä. Nasıl koç? Ya, çoktan bizim küüdä bir öküz inatlaştı. İstämäzdi sürmää, haram. Bir sıra geldi bana koşulmaa da sürmää onun erinä bütün tarlayı. Oo, ne siz? Etti, etti. Ne kadar var nicä yapmaa, artık kalkacam. Ama azıcık yavaşça. De benim vizit kartam. Buyur, beki lääzım olacek. Aa, saa olun, ama bana yok ne sürmää. Al, al, beki ne zamansa lääzım olacek. Bän senin, ama de, eer bırakarsın, bän kendim alacam. Doktor Ahmet Atak. Ama bän... Aması, maması olmasın. Ya adam, angısı kurtardı beni ölümdän, hiçbir dä ama. Ne kadar bän sizä borçluyum? Ne siz? Ne siz? Ne olsun borç? Siz ne, insan hatırı için kumu Şindi ayol, sän neredän bana buradan çıkmaa? Buyurun, burayı. Orayı mı? Evet. Aa, çok güzel, çok güzel. Saalıcaklan. Saalıcaklan. Buyurun. Buyurun, geçin. Oo. Bu da ayol sana. Aa, neçin siz diil lääzım? Ama o peki ne lääzım olacek? Alarsın şey kendinä, al seni süsecäm. Mu. Mu. Kadir, bak, bunu verdi bana. Ya bak sän. O sandı seni doktor. Seni dä sekretar. Doktor bey. Galina karısı, bak, oldu genel müdürü. Ya bak sän. Bizim öküz genel müdürüymüş. Birdän ama sölämeyecek. Olmasın bişey. Ne var nicä olsun? Adamın parasını aldık. Biz almadık, o kendisi verdi. Ne der, biz dä aldık. Ölä. Ama o ölä yalvardı. Var nicä sölää. Zoruna sıkıştırdı. Aha. Biz sadecä yardımcı olduk. O sa şindi gelecek evä, annadacek. Ya enidän geeri dönärsä, o zaman ne olacek? Ama neçin? Söledi ya, ani biz onu ölümdän kurtardık. Var onun kendi doktoru olmalı. Diil doktor, ama hayvan doktoru. Hayvan doktoru Kalista. Ama o mutlak geeri dönecek dä görecän dä. Ko dönsün. Annadacez ona, ne diişti o kadar, Kadirciim benim. Ne? Bak. Ne bak sän? Bu sanki diil mi onun? Ya o da olsa paraylan? İslää olacaydı. Lafetmä boşuna. Depozitiydi. Sus sän, nasıl? Bak sän dä. Ne orada? Korkma, yok burada bişey. Sade nesä çek. Ya, bu ne? Ah, ya şaka söledim. Yok orada bişey. Sade nesä kiyat var. Da ne biz şindi bununnan yapacez? Ya onun vizit kartı. Lääzım ona telefon açmaa da sölemää. Ya, dooru. Beki bu kiyatlar pek maanalı. Beki o ölä sevinecek, ani kiyatları çevirdi. Da verecek bizä biraz para. E, hadi, o kadar öküz diil. Kim onu biler? Alo, sizä telefon açêrlar doktor Ahmetin ofisindän. Biz Halit efendi için sizä telefon açêrız. Yok, yok, dalgalanmayın, onunnan hepsicii islää. O girdi bizä bir minuta da unuttu kendi çantasını. Söläyin ona, ani çantası bizdä, ko dalgalanmasın bu iş için. İi, kolay gelsin sizä. Kalın saalıcaklan. Vay. Açık çıkaralım bu halatları, zerä bela başımıza geler. Çıkaralım. Gidecäm. Zerä bu bedbaht fikirlär bir dakikadan bozulaceklar. Ne yapmalı bän? Nicä ucunuz buna? Dur, dur, dur dedim, dur, bari gelecäm. Sän yakından bozuldun. Aa, bu Nadya hanım olmalı. He, ne, şansora girdi işin kabinetinä. Aman. He, giderim, giderim. Şindi, şindi giderim. Giderim, Nadya hanımcıım. Halit bey, siz? Pek käämilsiniz. Bilmeerim artık, ne dä sizä sölemää, ne için dä düşünmää. Herkezi sizin gibi düşünärsä, yaparsa da, o zaman bizim vatanımız kalkınacek, zengin olacek. Nicä sölener, kendi işlerini kendin yap. Hop, hop, hop. Kendi ofisini kendin boya. Bravo. Bravo, doktor. Bän sizi çok sevdim. Ama bän... Yok, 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 yok. Siz bunun için hiç diil lääzım utanasınız. Siz pek dooru yapêrsınız. Bän hepsini annadacam. Te ne türlü lääzım olsun bizim doktorlar, angıları bir taraftan hastaları ilaçlêêrlar, öbür taraftan da kendi ofisini boyêrlar. Bän yarım yoldan döndüm geeri, ama neçin unuttum? Ay, bän dä şindicik, bir minutçuk. Pek käämilsin, pek käämilsin. Siz unuttunuz bunu. Halizdän. Saa ol, ayıcıım. İi, dolaşamayacam sizin işinizä. Saalıcaklan. Saalıcaklan. Kolay gelsin. İi günnär. Doktor. Yok, bän diilim doktor. Neredä doktor? Te doktor. Ne, benzemeer mi? Bän sizä. Bizdä bak, insannar her kerä alıştılar ölçmää rubalara görä. Ölä. Bu bizim doktorumuz. Vardı ama görüp sizi boyacı rubasında. Sandınız, ani o boyacı mı? Ama o diil boyacı. O bizim ii bir usta doktoru, angısı kendi ellerinnän boyêr ofisini. Siz, efendim, vardır mı boyadınız kendi iş erini? Yok. Yok. Beni bizim iş içerimiz o polis arabasını salonu. Ne oldu bu hanımna? Düştü arabadan. Olmalı bayıldı. İç kanaması olmasın? Siz korkmayın, efendim. Bizim doktor biler kendi işini, o yapacek hepsini, ne lääzım. Siz dä kahrısız varınca bakarsınız kendi işinizä. Bän dä sizinnän barabar çıkacam. Saalıcaklan. Saalıcaklan. Buyurun, buyurun. Bu ii bir doktor. Olmaydı, bän çoktan şansora olaceydım öbür dünnedä. Buyurun. Da ne biz şindi yapacez? Getirecez onu kendinä. Diil seni. Beni dä diil onu. Bilerim, bilerim. Of, ellerim korkudan titreyerlär. Sän ne yapêrsın bu karıylan? Savaşêrım getirmää onu kendinä. Ölä kendinä getirerlär. Al da yap kendin nicä bilersin. Geler kendinä. Neredäyim bän? Buradaysınız. Burası ne? Annadık. Oh! Ne? Dizim acıyêr. Allah korusun, kırık olmasın, ha, doktor bey? Yok. Kırık olsaydı, siz bizimnän ölä kolay lafetmeyeceydiniz. Ah, alacam çıkêr. Morarmış biraz, biraz da. Ah! Yok bişey. Ah! Beki nakol koyacenız. Tetanoz olmasın, ha? Ensä baktıynan tetanoz var nicä olsun, ölä diil. Gül, getirin bana eti pamuklan. Gül, sizä söleerim. Buyurun, doktor bey. Bän pamuk ta istedim. Görmesin mi ne? Pamuk görmeer. Ne gülünersin? Vay, elini onun dizindän. Şindi dayanınız, zerä biraz yatacek. Ah! Ah! Lääzım dayanmaa. Ani mikrop girmesin da kanınızı bozmasın. Ah! Gül, getirin bana sarma bezini. Nicä sizin adınız? Nurten. Nurten? Diil Nurten. Nurten. Pek gözäl adınız var. Bän paalı Nurten, şindi siz... Ölä, ölä, paalı doktor bey. Siz şindi geçeceniz yanaşık odaya, açacenız biraz pençereyi da alacenız biraz taazä soluk. Bän sä bizim hasta hanımın yarasını saracam. Yok, doktor bey sarsın. Görersiniz mi, Gül hanım? Ölä mi? Ölä, doktor bey. Ama siz ölä yoruldunuz da düşmeer kendiniz zorlamaa sarmaklan. Ah, ne gözäl o. Hiç bakmadım, parmaanda üzüü var mı da yok mu? Olmalı var. Bölelerini kaçırmêêrlar. Siz kimin için lafedersiniz? Kimin için? Doktor için, kimin için taa? Bunun için mi? E, kimin için taa? Aman Allahım. Ay, acıdêr pek. Nicä bakêr o. İçim dolêr. Ölä mi? Bän neçinsä esap almadım. Elbet esap almayaceniz. Siz herzaman onunnan yanaşık olêrsınız. Onun için dä esap almêêrsınız. Bölä herzaman olêr, ölä mi? Oy, acıdêr. Oh, dooru demişlär. Kısmet isteyecän, bir çirkini kabledecän. Allah biler, doktorun karısı bir çirkin insan olmalı. Ay, bana sa, gözäl hem käämil bir hanıma torokilin biri düştü. Dangalak. 7 yıl zehirledi benim yaşamamı. Sora brakıp gitti. Of, olsaydı biraz bari benzesin bu doktora. Canım o kadar acımayaceydı. Kalaceydı bari ii duygular. Ölä mi? E, hadi. Sizinnän şansora hepsi islää. Gidin. Hadi, hadi, oyalanmayın burada. Ah, çaarın bana doktor beyi. Ne için o sizä, öpüşmää mi onunnan isteersiniz? Ne esapsız karı. Bän şükür etmää isteerim ona. Diil lääzım, bän ona bunu söleyecäm. Nicä ölä? Bän ödeşmää isteerim onunnan. Verin bana. Yok. Verecäm sade ona. Yok, ona vermeyecäm. Bän ama dedim. Verecäm. İnatlanma benimnän, çık da git buradan. Doktora o vereceymiş. Bak sän. Ha! Verecäm. Verecäm. Sade ona da verecäm. Doktor bey, siz nereyi? bän onu. Ha, 5 minutun içindä onun adını da vermiş. Şansora bän burada olmasaydım, alabilirdi, bu yatakta olacaydı. Esapsız karı. Ne kadar bän sizä borçluyum, doktor. Ne siz, ne o soy borç? Ha, ondan hiç para da almayacam, ölä. Alın bu kadar edin. Bunnar çok. Ha, bunnar az, Berta. Beni paraylan da korkutmaa isteersin. Al da doy, al da tıkan. Afedin. Bän giderim, a siz ama isteersiniz işinizdä kalmaa, diiştiriniz onu, Allahım, bän gittim. Saalıcaklan. Benim gözümün önündä may bir köşä yapmadın, ondan utanmaz. Yok, öldürdün sän bu kıskançlıı. Senin beterinnän işimi dä nicä düşer yapamêêrım. Bana yardım edersin, kimsä adıma gözedersin. Yok, yoruldum, etti. Bän burada olmasaydım, Allah biler, ne burada olacaydı. Ama lääzımdı bakayım, yok mu kırık ya da çıkık. Masal, dizdän yukarı çıkık hem kırık yoktu. Ya bän dizdän yukarı istemedim. Aha, bän burada olmasaydım, giyeceydin. Taa yukarı taktırmayacaydın. Lafetmä boşuna, bir dakika taa bozuldum bu kıskançlıktan. Bän döndüm. Doktor olarak olsa, te sana, sän köstek koyêrsın, seni hastaysın. Ölä, ölä. Kıskançlıktan hastaysın. İ hadi. Afet beni. Kıskanêrım. Severim deyni. Ama düşün, bir gündä on hasta olarsa, te sana kiralık parası da. Lafetmä boşuna. Ablama. İ hadi, saçma. Giderim, giderim, giderim. Ha, Nadya hanım, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Bän görerim, siz burada da başlamadınız. Biz... Neçin senin sırtından bu kadar çabuk çıkarıldı? Şindi çıkaracam. Neredä Kadir? Orada. Hoş geldiniz, Nadya hanım. Hoş bulduk, Kadir usta. Tamam, çeketmää istedim. Bän yaptım çay. Bekim bir çölmecek var. Bän şindicik, şindicik çölmecek çay. Bizim Ahmet pek kırnak hem maanacı. Bän bilerim, buluştuk biz onunnan. O sana verdi pek parayı? Verdi. Kalan parayı iş bitirdiynän bendän kabledecän. Bän bilerim, o bana söledi. Evinizdä nicä işlär? Ha, bulduk. Buyurun, sizin çayınız. Saa ol, canım. Da ne, taşındınız mı? Yok, var biraz problemalarımız. Tamamnayacez da geçecez. Allah yardımcı olsun. Evsiz çok zor. Kadir, neçin sän açmêêrsın bir tükâncık? Ne soy tükâncık, Nadya hanım? Belli nesoy. Satacan orada boya, ser ya da başka bir şeylär. Yok, bu işä çok işlär lääzım. Sän ufaktan çeket, sora kalkınacan. Diil benim için bu iş. Zor bu, Nadya hanım. Ne olsaydı biraz para avucumuzda, o zaman başka iş. Ölä. Ellerinizä saalık, çayınız pek islää oldu. Benim taa bir çölmecik. Yok, saa ol, bän alatlêêrım. Ama sän bak, Kadir, utandırtma beni. Yok, ne siz, Nadya hanım? Siz çünkü bilersiniz, ani Kadir islää olsa, biz sizi utandırmayacez. Korkmayın, biz islää olacek. Gelin taa, çay içecez. Saalıcaklan. Saalıcaklan. Sän ne, akıldan mı bozuldun? Al o haladı geeri. Bekim taa insanı yarmazlar orada candını. Ya tutularsa? O zaman ne olacek? Ne yapmaa, kalmaa evsiz mi? Taa islää evsiz, ne kadar zındanda. Ey, o! 10 yıl nicä boyacılık edersin? Herbir erdän, neredä boyacılık ettin, getireydin birär korobka boya evä. Çoktan köşemiz olacaydı. Hiçbir zaman çalmadım. Çalmayacam da. Sän benim üzümü karartmayacan. Bilerim bän, yoksa sän üzünü, bak üzünü. Bütün gecelärlän kerpi koyarak. Şaşmayacam, eer senin bu pak üzünün bedelinä biz kalacez, biz kalacez yaşamaa bordeyda. Ya da taa islää merdiven altında nicä bakkalcılar. Gülüstan, yavrum, gül. Gül. Vau! Anahtar orada, ne alarsın? Deli karı. Şeytan alsın. Sän korkuttun beni. Gül. Gül. Ne oldu sana, Gül? Gül. Neçin gelmedin gecä burada? Geç vakıt aldım işledim. Yoruldum biraz, yattım, kendimä dä uyukladım. Yaşayamêêrım bän sensiz, ne gecä, ne gündüz. Bän dä sensiz, Gül. Bilerim, ani çok olmaz işlär sendän isteerim. Ama prost et beni, Kadir. Prost olmamız kabledilmedi, Gül Hanım. Şakalaşma. Bilerim, ani dilim dooru. Bana kalsa, sän doorusun. Annamadım. Nicä bir ana, angısı kendi uşakları için düşüner. Bu üzerä dä sıra geler bana bizimkilär afetmää istemää. Sän bana o zaman küsmeersin mi? Deerim sana, afet beni. Boşuna küstürdüm seni. Ah, boba da lääzım kendi uşakları için düşünsün. Ne olsun korkular? Uşakların kısmetleri için varınca zındanda da oturmaa. Sän ne, Allah korusun. Ne gider o kaldı? Gidelim. Diil lääzım. Lääzım, sän korkma. Var bendä bir biçlik, kitap da çok okudum. Hem insan psihologiyasında da annamam var. Hadi, hadi. Ama bän... Aması maması olmasın. Benim canım bu ya. Kimsä şansıma güler. O zaman şindi. Doktor bey, buyurun. Çok saa olun, Gül hanım. Yok, neçin. Yok bir şey, ihtiyaç. İşlär. Bana lääzım doktor, beni dä doktor. Kim orada? Hasta, doktor bey. Ko biraz beklesin, bän şindi. İşlär, işlär, buyurun, durun. Getiriniz bana biraz su. Vereyim bir çürümecik çay. Yok, yok, su. Kadın istedi su içmää. Vereyim içsin dä ko gitsin. Sän ne, ko kalsın. Lääzım çünkü ondan biraz para çıkartmaa uşaklarımıza. Ama ne suysa pasıl o. Sansın saklanêr kimdänsä. Ah, pasıl bu hepsi. Ver ko içsin suyu da tikletin burayı. Hadi. Buyurun, sizin suyunuz. Saa olun. Doktor bey bekleer sizi, buyurun. Zaman hayır olsun. Hayır olsun. Buyurun, geçin, oturun. Saa olun. Nicä sizin adınız? Ha, ne? Adım? Ha, Mustafa. Neyä aalaşêrsınız, Mustafa efendi? Neyä aalaşêrım? Ya, ne için geldiniz burayı? Neçin geldim burayı mı? Korkmayın, korkmayın siz o kadar. Siz güvenli erlerdäsiniz. Güvenli mi? Ölä, erleşin taa islää skemneyä, te bölä, te. Uzatın ayaklarınızı. Uzatmaa ayaklarımı? Bän ama istämeerim uzatmaa ayaklarımı. İstämeersiniz siz, lä? Raatlanın da annadın. Eer birisi gelirsä? Kim gelirsä? Te dä şindi kapu çalınêr da birisi gelirsä? Gelirsä gelsinnär. Bekleyeceklär sırasını. Dooru buraya gelirsä? Nicä ölä dooru burayı? Orada benim yardımcım var. Onnarı ölä kolay brakmayacek. Ama nicä bän annêêrım, siz benimnän göz-gözä lafetmää isteersiniz. Ölä, ölä. İsteerim, hem isteerim, hiç kimsey bilmesin, ani bän şindi sizdä bulunêrım. Buyurun, siz bana gidersiniz. Nicä söleceniz, doktor bey? Ay, hem kabletmeyin burayı hiç kimsey. İslää, doktor bey. Şindi var nicä lafedelim? Ölä, şindi var nicä lafedelim. Ama isteerim sizä sölemää, ani vizit var bana pek paalı. Ha, bu önemli diil. Bunu söleerim, o üzerä, ani olmasın sora problem. Hiçbir dä problem, doktor bey. Var bendä para. Alın, bu Saadet bey parası. Doktor bey, siz nereyi? Verecäm bu parayı yardımcıma. Bölä lääzım. Siz ama hazırlanın. Ne? Hazırsınız mı? Hazırım, doktor bey. Doktor bey, bän verdim bütün paralarımı, angılar benim yanımda vardı. Ama bendä taa var çek kiyadı. Yazacam ne kadar isteersiniz, sade brakın beni burada. Nicä ölä burada? Büün, yarın para otel için verecäm sana. Ölä? Ölä. Bän ne kadar tutabilecek sizin bölä oteliniz? 200 dolar. 10 gün için 2000 dolar. 5000. Brakın siz bu esaplamayı, herbir gecä için ödeyecäm 200 dolar. Ölä, ölä, ama bölä iş yoktur benimnän oldu. Sade kalacam da o kadar. Ama geleceklär başka hastalar, yoksa istämeerim sizi görsünnär. Saklanacam bän. Da neredä sän saklanacan? Bir şey ikimiz buluruz. Bana lääzım düşünmää. Düşün, düşünün, diil lääzım atılmaa bu paralardan. Bir adamın hastalıını bulacanız, onun yaşamasını kurtaracanız. Ölä mi? Ölä. Ya bulmasam o zaman ne? Bulmazsınız, saa ol deyecäm da gidecäm. Ama parayı? Ne sor parayı? Para oteldä geeri çevirmeerlär. Neçin sana çevirmää? Ha? Kadın, bän hepsini işittim. Burada ne sor saklı işlär var. Bana da ölä geler. Ama o kayılsa yapmaa hepsini, ne biz isteeriz. Neçin deyni beni, ha? Ne kadar para? Taşınmaya da ne edecek? Ne kadar para verecek? Düşün, kalmayacek bizdä hiçbir dä problema. Ne ev, ne taşınmak lääzım. Naçe hanımansız da gelärsän? Saklanacek o. Ne kadar var burada? Gecelär arası. Brakmayacam onu yalnız. Burada kalacek. Sän ama evä gidecän, sabaalän gelecän. Kim koyacek? O, siz bunun ucunu. Hem taa bir iş. Açan vakıt olacek, lääzım gitmää bakaa, demnää çakır. Kim biler? Ay, islää. Ay, ettim. Bän korkêrım, kadın. Seslä! Kalacan sän burada 5 gün, da verecän bana 1000 dolar. İslää. Herzaman bulunacam bu içerdä, öbür içerä sän gitmeyecän. Zerä orada sana görünmää olmaz. Beklä, lütfän. Ne olacek bunun ucunu? Doktor bey, bän görünmeyecäm ki o kişilerä dä, angılar beni soracek da. Ne, amca, bilä olsunnar. Bunu sade Allah biler. Sän kimä sabaaladın? Ne siz, doktor bey? Var mı nasıl bän yapayım bu ahmaklıı? Ama eer birisi sorarsa, siz dä söleyin, ani bölä bir kişi burada yok. İslää. Ama sana da imää dä lääzım olacek. Ölä aaç durmaa niyetim hiç yok. Yakında islää bir restoran var, oraya gidecäm. Taa aaç duracam. O diil uzakta. Sizin hastalarınızdan beni görürselär, lääzım telefondan sımarlamaa. Bölä deyecäm. Hop. İslää. Hem taa bir iş. Eer birisi bana gelirsä, saklanacan te bu dolaba, da oturacan orada sessiz. Annadın mı? İslää, eer birisi gelirsä, bän saklanacam te bu dolapta, da oturacam sessiz. İslää, ama neçin ölä lääzım? Te o üzerä, te o üzerä, ani burada hastalar evi diil. Da eer seni burada tutarsalar, bendä olacek büük problemalar. Ne siz, doktor bey, var mı nasıl bendän sizdä problema çıksın? İslää, şindi saklan. Gelmeersin, varınca çıkarsın. Ya kim orada? Yok kimsey. Neçin saklan dedin? Ya, dedim, ne yaptık? Telefon, telefon, Mustafa efendi. Bu sadece telefon. Alo, doktor Ahmedin ofisi. Aa, doktor bey, zamannêrsınız. Bän şindi onu çaaracam. Doktor bey, sizi telefona teklif ederlär Germaniyadan. Alo. Zaman hayır olsun. Korkmayın, hepsi islää olacek. İslää, islää. Saalıcaklan. Doktor bey, sizä telefon açêrlar taa Germaniyadan. Ölä, hastalar. Karışma sän bizim işimizä. Telefon, Mustafa efendi, telefon. Alo, doktor Ahmedin ofisi. Aha, Halit efendi, zamannêrsınız. Şindi bän onu çaaracam, bir minutçuk. Doktor bey, sizi telefona çaarêr Halit efendi. Nasıl da Halit? Afedersiniz. Alo, zaman hayır olsun. Ne yapêrız mı? Bir tarla kendimizä arêêrız. Şaka söleerim. Bän dä sizin gibiyim, ölä, ölä. Nicä adı? Taksim efendi, saat 3-tä. İslää, islää, korkmayın, hepsi islää olacek. Saalıcaklan. Saat 3-tä bizä Taksim efendi gelecek. Halit beyin firmasında çalışêr, bak, unutma. Kadir, ya o Halit efendi seni teklif edärsä kendi firmasında doktor işlemää? Ne annadım? Göresin, nicä beendi seni. Yok, sanmêêrım. Git aç. Saklan! Aa, Nazif hanım, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Buyurun, geçin. Te yanaşıp sokakta geçärdim dä düşündüm, uurayım sizä. Sän genä mi bu halatın? Bän onu soracam. Orada. Buyurun. Hoş geldiniz, Nazif hanım. Hoş bulduk. Nicä işlär? Görerim, pek islää. Bakalım, yanaşık olayım. Çay var? Bän şindi yapacam. Yok, saa ol. Bän ölä. Sadecä sordum. Benim çok işim var. Kal saalıcaklan. Saalıcaklan. Uurayınız, a? Uurayacam. Hadi, şindi git bak, kar kablet parayı. Şindi zaten. Para bän kendim. Ay, çantamı da al oradan. İstää, istää. Hazırsın? Hazırım. Mustafa! Mustafa! Kim oradaydı? Diil senin işin. Hadi çık. Gel yardıma. Nicä görersin, Mustafa, ofistän düzgünlük yapılêr. Lääzım boyamaa bu içeriyi dä. Hem boyacılar diil lääzım seni görsünnär, zerä var nicä satsınnar. Bu üzerä taa islää olacek, eer sän kendin boyarsın bu içeriyi. İslää, o zaman bän sana yardım edecäm. Yok, sän bizdä hastaysın, olsa da diil. Hastayım, doktor bey. Ne zaman siz beni bakacınız? Tezdä. Lääzım ki ilkin bir işin ucunu bulalım. Ne yapacez çeklän? Angı çeklän? Otel için kalan parayı. Ha, verecäm gidecäm. Yok, bir gün taa ileri. Bu benim istediim. Ama eer siz isteerseniz. Yok, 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 yazacam ne zaman isteersiniz. Kayılsınız mı? Kayılım. İslää. Ama doktor bey, neçin siz beni inanmêêrsınız? Siz beni fukaara mı sanêrsınız? Yok, ama nicä söleer, inan da, ama dinä dä. Var bendä para, kendi yaz. Neylän zanaatlanêrsın? Kendi satış firmam var. İslää. Ne islää? Bu işlerdän çok problema var. Sizin problemalarınız kolay çözüler. Para verdin, problema yok. Ölä olaydı. Ama ne yapmaa başka firmalarlan? Tabancayı gırtlaana dayayaceklar, da sokulma bu işä deyeceklär. Sän dä sokulma nereyi diil lääzım. Kendin mi hepsini kapmaa isteersin? Hiçbir erä dä sokulamayacan. Te bir kerä korkuttular seni, sän kayıpsın. Bizim işlerimiz bölä. Ya boyarsın, ya kayıpsın. To be or not to be. Nicä? Ya varsın, ya da yoksun. Şekspir, ne, bilmeersin mi? A, getirdim aklıma. O, kerketleri. Ama ne dä olsa, hiçbir şey yok bu dünnedä taa korkunç ölümdän. Oh, doktor bey, doktor bey, belli, ani siz para tarafından hiç zorluk çekmemişsiniz. En beter bu dünnedä o kuvetsizlik. Parasızlıksa o kuvetsizlik, da bu taa beter ölümdän. Zerä ölüyä para diil lääzım. Annamadım, nicä ölä? Nicä ölä? El patladarsalar senin ayaklarına, onnarın anına patla. Baş fikirin lääzım bölä olsun. Ani aalayacek benim anam, o taa ii onnarın aalasın. Yok. Zerä kaybelecän. Yok bizim annamamız bu iştän. Çalışêrız burada ter su içindä kalınca. Biz dä kayılız çalışmaa, ama vermeerlär. Bu üzerä dä cenk her zaman. Hiçbir şey bän bu iştän annamêêrım. Ama doorudan sölediynän, seni korkudan kılıçtan da ölecek. Of, ne lafederim bän? Hem uslu da lafederim. Sansın hiç diilim hasta. Bän alıştım mı, doktor bey? Alıştım. Da ne şindi, gidecän mi? Nereyi? Hiçbir erä bän buradan gitmeyecäm. Taa heptän ilaçlanmayınca. Ölä, ama biz annaştık sade 5 gün için. İslää, islää. 5, ko 5 olsun. 5 gündän zeedä kendim dayanamayacam. Ama neçin diil şindi mi? Çünkü lääzım sanaşmaa, ani alıştım, doktor bey. Saklan. Nicä? Kablettim, kadın, kablettim, bak. Sän ne, şaşmêêrsın mı? Yok, burada hepsi belli. Kabledecez kalannarı da, hem kalmayacek bizdä hiçbir dä problem ne evlän, ne taşınmaklan. Bak, gerekän olacek, verecek diil. Kimsä kalan parayı 5 gündän sora verecez. İslää, islää. Ne kadar orada bizä toplandı? Verecek o da, da bizä dä biraz kalacek. Bizä ama şansora kimsey diil lääzım. Ha, bu taksinin efendi. Kalit bey telefon açtı. Açmayacez kapıyı. Nicä ölä annaştık? Annaştık, ama sora inkär oldu. Lafetmä boşuna, git aç. İslää. 5 minutsuz 3, ne vakıtçı adam. Zamannêrsınız sizä. Zamannêrsınız. Doktorlan buluşmam saat 3-tä var. Halit efendi benim için telefon açtı. Siz Halit, Tahsin efendi? Benim. Ha, buyurun, buyurun. taa ileri işlärdi. Ha, 5 yıl nicä burada işleer. Başka erdä o hastaları kabletmeer mi? Ha, yok, yok, sadecä burada. Sansın vardı neredä onu gördüm, ama neredä, aklıma getirämeerim. Bekim benzeer sizin bir tanış olanınıza. Siz düşünersiniz mi? Ölä bän düşünerim. Ama siz buyurun oturun. Bän söleyecäm doktor beyä, ani siz onu getirirsiniz. Saa olun. Buyurun. Ne o yapêr orada? Sordum, kimsä mi aldın? Da sän söledin kadını. May-may söleyeceydim, ama sora dooruttum kendimi. Da o inandı mı? Neyä? Ani bän doktorum. Aa, sän doktorsun. Allahım, ne olêr? O adam biler, bän onu tanıdım. O zaman çıkma. Nicä, ama o artık şansora gördü, ani bän burada bulunêrım. Söledim sana, ani gitmää lääzım, açma kapuyu, sänsin hekim o. Neredän sän onu bilersin? Gidecäm geeri, düzgün yaptım onun evinä. Te açan senin anan hastalanmıştı, sän unuttun, nasıl gülersin. Aman Allahım, şindi ne yapmaa? Buldum, ne yapacez. Ne? Sän şindi gidecän oraya, söleyecän, o biraz beklesin. Bän ama çıkacam penceredän. Geçecäm öbür tarafa da girecäm nicä doktor Ahmetin kardaşı. Olacek ki doktor Ahmet sä nicä bulunardı kendi erindä, orada da kalêr. Annadın mı şindi, ha? Annamadım bişey. Seslä taa bir kerä. İki kişiyiz biz. İkiziz biz, iki kardaşız. Bir Kadır, ikinci dä Ahmet. Kadır şindi gelecek, Ahmet sä bulunêr kendi erindä. Annadım. Hadi yardım et bana. Ne? Çık. Taksim efendi, doktor beyin biraz işi var. Bekleyin onu bir minutçuk. Bekim çay, kofe ikram edeyim sizä. Yok, yok, saa ol. Ne fasıl, biz ama başka kimseyi beklämeeriz. Lääzım çok. Ya dur. Bän kendim açacam. Zerä bu iş biraz korkunç olur. Buyurun. Vah, kimi dä görerim, Taksim efendi, zaman hayır olsun diye. Tanımadınız mı, Kadır? Kadır. Ya dur. Boyacı Kadır. Dooru, te kardaşıma güldüm. Birkaç lafım var onunnan. Çıkar, ani doktor senin kardaşın? Ölä, ölä. İkiziz biz. Ölä, ölä, onnar kardaşlar. Buyurun, oturun. Ha, buyurun. Saa ol. Ölä, ölä, insannar her kerä bizi karıştırêrlar. Kaç kerä bän onun erinä anamı dolaşmaa gidärdim. Osa hiç annamadı, ani biz diiştik. Neçin siz onun erinä ananızı dolaşmaa gidärdiniz? Neçin o kendi gitmärdi? Ne, ölä prost olmêêr? Ne siz, annêêrsınız, çok iş var. Hep vakıt yok. Anamsa isteer görmää onu her gün. Bu üzerä dä bulduk birär çıkış. Siz neçin geldiniz? Hastalandınız mı? Bitki vakıtlar prost kendimi duyêrım. Allah sizi korusun. Bizim aramızda söleyecäm, inanmêêrım bän bu doktorlara. Halit efendi, benim yöndürücüm, gördü, ani prost kendimi duyêrım, da sımarladı danışıp sizin kardaşınıza. Söledi, ani o onu ölümdän kurtarmış. Bän dä karar aldım, danışayım sizin kardaşınıza. Dooru, dooru da yaptınız. Yok ne demää, islää bir doktor, başkalara benzämeer. Herzaman bakacek, nicä lääzım. Hem ilkin ama dilinizi. Nicä dilinizä bakacek, birdän zorluunuzu söleyecek. Reţept yazmaa bilmeer. Söleer, ani bu ilaçlar büük ahmaklık. Nasaat verecek. Bendän dä sizä bir nasaat. Yapın hepsini nasaatlara görä, birdän alışacanız. Şindi, Gül hanım, var nicä mı bän kendi kardaşımnan lafedeyim? Eer Taksim efendi karşı diil. Taksim efendi? Aha, buyurun, buyurun. Çok saa olun. Buyurun. Bän oyalandım. Buyurun. Aa, zaman hayır olsun, kardaşım. Aa, Kadir, bu sän mi? Gir, gir. Neçinsä pek isteerim ikizleri yanaşık görmää. Allah verär, görersiniz. Şindi var nicä? Ay, nicä ölä şindi? Ne, yok nicä? Siz annêêrsınız mı? Diil ani yok nicä, ama bizdä bölä geçmeer. Geçmeer. Buyurun, oturun. Saa olun. Ne, Kadir, büün mü çekedecän? Yok, saa ol, bir problema çıktı araya. Annêêrsınız? İslää, islää, tekrar beni burada. Orada bana Taksim efendi gibi bir selam verecäm. Taksim efendi, zaman yok. Kusura bakmayın, kardaşım bana geldi. Birkaç laf onunnan lafedecäm da sora sizi kabledecäm. Gül hanım, ikram edin bir şeylär, Taksim efendi. Çay, kofe, Taksim efendi. Çay, kofe. Yok, yok, saa olasın. Utanmayın, bilemdi. Buyurun. Benim adım Taksim. Taksim, aferin, Taksim. Çay, kofe. Yok, yok, saa ol. Ah, ne käämil adam bu Taksim efendi. İki-üç ay geeri düzgünlük yaptım onun evindä. Şindi sä gördü beni burada, pek şaştı, ani biz kardaşız. Baksana sän onun taa ne kadar başkasını. Ölä, ölä, görerim, ani pak üzlü adam. Şindi sä sölä bana, kardaşım, ne zorunnan sän bana geldin? Annêêrsın, kardaşım, bana pek lääzım para. Bu üzerä dä geldim istemää sendän biraz para kendi işim için. Oo, bu diil zorluk. Bak, o kadar edecek mi? Oo, bunnar çok da, al yarısını geeri. Yok, yok, al hepsini. Ani beni küstürmemää, hem beklettirmemää bu islää adamı Taksim efendi. İslää, islää. Alêrım hepsini, yok ne yapmaa. Saalıcaklan, kardaşım. Yok, yok bu dünnedä taa ii kardaş benim kardaşımdan. Herzaman yardım edecek paraylan da, laflan da. Para onnarın lääzım olsun. Soyêrlar, soyêrlar insannarı şu doktorlar, sora naloglardan saklanêrlar. Ne siz, Taksim efendi? Benim kardaşım pak üzlü adam, çocuk hastalarından hiç para da almêêr. Kimdä alarsa da, kvitanţiya yazêr. Bizim Halit efendi neçinsä yazmadı. Yazmamış? Yok, hepsi te o üzerä, ani sizin Halit efendi ilk sefer geldiydi. Dooru. Bunu sän neredän bilersin? Siz çünkü kendiniz sölediniz, ani o onu ölümdän kurtardı. Çıkar, ani ilk sefer. Te onnarı, kim ikinci sıra gelerlär, o onnarı ölümdän kurtardı. Yok, kurtarêr, taa da nicä kurtarêr. Ama te onnardan kim ilk sefer geler, o para almêêr. Sizin o Halit efendi, nicä bän annêêrım, zoruna parayı sıkıştırdı, ha? Ve bunu sän neredän bilersin? Bän bilmärsem kendi kardaşımı, nicä beş parmamı, kim bilecek? Mehmet mi? Ne soy Mehmet? Bän söledim. Ama sizin o Halit efendi dooru da yaptı, ani parayı zoruna sıkıştırdı. Zerä açan o gelecek taa bir kerä, benim kardaşım iki kvitanţiya birdän verecek. İki birdän? İki birdän. Hadi, bana gitmää lääzım. O da sizi tezdä çaaracek. Saalıcaklan. Geçirmeyin beni. Saalıcaklan. Ha, buyurun, oturun. Bän söleyecäm doktor beyä, ani siz onu... Buyurun. Buyurun. Doktor bey, orada Taksim efendi sizi bekleer. Ya teklif et onu burayı. Kim oradaydı? Karısı bana dedi, saklan. Ha, Taksim efendi, doktor bey bekleer sizi. Buyurun. Saa olasın. Buyurun, geçin, oturun. Doktor bey, ölä benzeşmä, nicä iki su damnası. Doktor bey, sizdä ölä, hep ölä gölmek, donnar da nicä sizin kardaşınızda. Altınkı donnarımızda. Annêêrsınız, açan bizim bobamız öldü, kadır braktı kendi üürenmesini da gitti çalışmaa, ani yardım etmää bana bitirmää benim üürenmemi. Bu üzerä, ani şükür etmää onu, şindi ne satın kendimä alêrım, onu ona da alêrım. Siz neylän zanaatlanêrsınız? Bän Halit efendinin firmasında çalışêrım. Oo, evlisiniz mi? Evliydim bir vakıt. Topracıı evin olsun. O, siz ne? Diri o, hem saalıkta bulunêr. Çıktı evdän üç ay geeri. Afedin. Sandım, ani raametli oldu. Varınca ölä dä sölemää. Bana deyni o öldü. Neçin o sizdän gitti? Annêêrsınız mı, doktor bey? O te o üzerä, ani pek pak üzlü adamım. Ne lääzım yorgun adama iştän gelän evä? Bir yalpak laf, bir gülümsümäk. Osa avşam hayır olsun, hayvan. Te, yaptım sana pat imäk. Tıkanasın taa islää. Bu sana üçüncü manca. Neredä kalacam? Bän dayanamadım, taa yoruldum. И o sizi sevärdi mi? Pek sevärdi, ne zamansa. И siz onu... Çünkü bän sizä söledim, yoktur benim vakıdım. Lääzım çıkarayım üzä hayırsızlık işleri da bildireyim, nereyi düşer. Te o işlerä geldi hepsi benim vakıdım. И neyä siz savaşêrsınız? Yok benim uykum, doktor bey. Te, yatêrım gecä düşä, da peydalanêr o benim gözüm önündä. Da söleer bana: hayvan, hayvan, hayvan. Da bölä bütün gecä. Seversiniz onu. Ne sizä sölemää? Var nicä dünnä, ani sizin hastalıınızlan hasta gezer çocuu. Bir kurtulmak bundan var. İilik. Karınıza da küsmeyin. Savaşın onu annamaa. İlaç. Siz bana bir türlü ilaç yazmayacenız mı? Yok, ne siz? Sizin hastalıınızdan ilaç yok. Nasarlar. Onun hepsi küsüler. Çekedin yaşamanızı enidän, biyaz yapraktan. Hı? Da o kadar mı? O kadar. İi, saa olun. Saa olun. Ne kadar sizä borçlu? Yok, ne siz? Sade lafetmäk için para almayın. Saalıcaklan. Saalıcaklan. Ha, hem taa bir iş. Arsen bey, açan karı efendi gelirdi bana ilk, bän unuttum yazmaa ona kvitanţiya. Siz söleyin ona, ani açan gelecek taa bir kerä, bän ona iki kvitanţiya birdän yazacam. Söleyecäm. Saalıcaklan. Saalıcaklan. Biyaz yapraktan. Ne yoruldum bän. Doktor bey, siz, nicä dä biz hepsimiz, kazandınız 10-15 minutluk dinnenmeyi. Ölä, nicä hızlı geçti vakıt. Gidecäm taa erkencä, çok iş evdä var. Gerçi, bän Mustafaya deyni restoranda imäk ısmarladım. Neçinsä getirmeerlär. Evä gidärkän uurayacam, taa bir kerä söleyecäm. Sän o kara arabayı gördün mü dışarda? Gördüm dä ne? Bütün gün durêr, içindä sä nesoysa kişilär oturêrlar. İi, ko otursunnar bizä ne? Hep burayı bakêrlar. Bana da baktılar, açan bän restorandan gelärdim. Elbetki bakaceklar. Sän dä ölä gözälsin. Diil onu sän söleersin. Nesoysa paslı onnar kalêr. Sansın kiminsä ardına gözlederlär. Diil bizim işimiz bu. Git sän taa islää, uşaklar bıktı beklemää. Anahtarları alayım mı? Yok, brak. İi, o zaman bän gittim. Saalıcaklan. Saklan. Ah, Nurten hanım! Var mı nicä? Bän burada diil uzaktaydım. Bekledim sizin sekreteriniz gidincä, da karar aldım. Gireyim sizä. Buyurun. Geçin oturun. sizdän ne? Bomba mı? Если это бомба. Bu çay yapayım. Ne lääzımdı raatsızlanmaa. Ne siz? Ne siz taa raatsızlanmaa? Bän şindi gelecäm. Mustafa! Mustafa! Burada hastahananın önündä. Sän burada sessiz otur. Seslenmä. Ay, ne? Ne var, acıktı mı? Ölä. Beklä, şindi gidereceklär. E, balık olacek mı? Olacek, olacek, sän otur orada, şamatasız yalvarêrım. Bän şindi. Buyurun. Neçin siz yaptınız? Bu vardı nicä bän. Ne siz, ne siz? Var mı nicä? Var mı nicä bän getireyim kaşıcakları hem çanacıkları tort için? Siz musaafir, var mı nicä? Hem bıçacıı da unutmayın. Bıçacıı da. Pay etmää hem kesmää tortu brakın bana. Eer siz ölä isteersiniz. Buyurunuz. Çok saa olun. Ne tatlı. Ölä mi? Bu sizin dünkü iiliiniz için. Ne siz, ne siz? Bän sade kendi işimi yaptım, hem afedin dünkü oluşlar için. Bölä käämil doktorun ofisindä bu karı bulunması, o sizin hastalıınızı korkudêr. Ölä kıskanêr bir hastaya sıradan. Ne siz ne? Başka sekreter mi kendinizä bulamêêrsınız? Yollayınız onu gitsin, nereyi gözleri görer. Ama o islää bir insan, işçi, kırnak, vakıdında geler, vakıdında gider. Var nicä demää, var onun da ii tarafları. Ölä. Ama karışmaa sizin işinizä, bu bir esapsızlık. Bän burada imäk ısmarladım. Olmalı, getirdilär. Allahım! Ne oldu? Karım! Karınız mı? Ama siz evliysiniz, ne käämil. Karınızı gördüünüz birdän denizdän düştünüz. Saklanın, kızım. Nereyi siz beni götürürsünüz, Allahım? Sormayın, beni lääzım. Saklanın. Aa, bän burada yokum. Sän burada yoksun, çık hadi, hadi. Çok laf sormayın, yalvarırım, beni lääzım. Ne var? Sana diil lääzım, otur kenara. Bırak, burada var çıkırma! Kim oradaydı? Sän ne ölä oraya kapıyı açtın, ha? Hiç anlamadım, ne yoktu bunun için? E, sän neçin geeri döndün? İi, getirdim imää sizä, ani aç ölmeyäsiniz burada. Ne kapıyı, ne çıkırma? Sandım, ani yandık biz. Kim yandı, ne iş için sän? Ayak yolda da raatlık yok. E, nereyi çanaklar? Çanaklar kaybeldi. Orada lääzım olsunnar. Bän neredä bileyim? Orada onnar yok. Ne sän fıstıklanêrsın? Hadi git, taslaya uşakları, bütün bitirmää, hep beni dä lääzım edilär. Hadi git. nicä bir telefon açmaa. Nereyi? Nereyi lääzım? Biz burada yakında bulunduk, gördük. Şaf pencerenizdä dä karar aldık, gelelim. Te telefon, buyurun. Brakın beni ya, bizi yalnız. Nicä ölä? Te ölä. Bän buradayım. Kapı. Bu adam te o kara arabadan. Da ne? Onnar ikisi dä öldürücülerä benzeerlär. Boş laflar. Ne var orada? Saa tarafta banya, sol tarafta da kufnä. Da ne? Kimsey yok. Baka. İslää. Ho, ho, ho. Aferin, ani raatsız ettik. Ne siz, ne siz? Bu kadar mı? Ne bu kadar? Başka içeri var mı? Var orada banya odası, kufnä hem ayak odası. Doktor ofisinä bu küçücük. Ama sanêrım, sizä deyni yeter. Anlaşma yok mu? Aa! Orada telefon kocam açêr. Onu raatsız etmeyin. Ne var orada? Kimsey yok. Alo. Alo, şef. Aha, biz gördük, gördük. O yapıda bulunêrız, neredä saklanêrlar. He, annadık. Vurucu içeridä. Elbet. Elbet. Aha, aha. Çorbacı! Ne oldu? Ne kadar biz sizä borçluyuz? Ne için? Ne için, ne için? Telefon açmazsınız. Lääzım mı bu işin laf açmaa? Nasıl borç? Telefon borcu. Brak onnara, ne kadar lääzım para, gittik. Vakıdımız yok. Siz. Hem dä taa bir iş. Bunu gördünüz mü? Bekim geldi burayı. Söleyin. Siz, siz dä görün. Bän dä. Bizi aldatmaa lääzım. Gördüyseniz, sölä dä söleyin. Zerä şakalar prost bizimnän. Ölä. Görmedik, aldatmaa da bizä yok ne için. Te kim o? Bizim dostumuz. Pek ii bir dostumuz. Bu sizä. Bu da bendän. Hoşça kal. Gördün mü onu, maymuna gözlü deerlär. Gördüm da ne? Lääzım da tez onu buradan tellendirmää. Ya, olmaz ona sokaa çıkmaa, birdän öldüreceklär. O zaman çaar polisleri, ko gelsinnär dä kurtarsınnar adamı. Ama bizi dä kapatsınnar yalannar için. Yok, burada lääzım nasıl düşünmää. Ama bundan taa ötää hiç kimseyä kapuyu açmayız. Telefona da cuvap vermeyecez. Doktor Ahmet telefon açarsa? Söleyecez, ani işitmedik. Ya telefonum gelärsä? Bakacez gözündän dä açacez sade onu. Orada dolapta bunaldı şansora. Brak, bän kendim bakacam. Hadi git, git, oyalanma. Parayı alsana. Aha, parayı. Biz bir daha böyle yarın. Sän onu da hepsi zaman onu da benim ardıma. Benim adım Mustafa. Benim Nurten. Hem bän evli diilim. Hem bän dä evli diilim. Nicä sizi bulmaa? Nurten hanım! Giderim, giderim. Telefon. Git kuhnyaya da ii. Eczaneye girmeyecän mi? Bän sora. Aha. Doyulmaz. Doktor! Ha? İşidersin mi, telefon? İşiderim, da ne? Kaldırsana! Koy ötsün. E, bekim bu hastalar? Bän anamaşan sora hiç kimseyi kabul etmeerim. Taa düzgünlük yapmayınca. Bak şindi, bu da başladı ötmää. Alma kafaya. E, bekim söndürmää onu? Yok, koy ötsün. Bakacez, ne kadar o işedä esapsızlık var. Seslä, Mustafa! Ne? Anamaşan islää, yardımcıyız. Boyamaa da käämilmiş. Ya. Sän ayakkabılarını kaçıncı numara giyersin? Bän? 43. Dooru mu? He. Ayakkabılarımı kendimä bän herzaman kendim alêrım. E, neçin sordun? He. Ha, bu olmalı Gül, yardımcı karı. Sän, ama sän hep o kadar saklan. İslää. Sän ne, telefonu mu işitmeersin? Alo? Bän sana ne söledim? Kaldırma deerim. Onnar şansora koydular trubkayı. Ölä sän gül. Kadir, ne käämilsin, bunu da boyamışın. Gel öpeyim seni bir gecä. Seslä. Büün dördüncü gün, dooru mu? Dooru. Lääzım istemää ondan çakı. Verecek, da ertesi gün, nicä biz annaştık, o lääzım olacek gitsin buradan. Sän kendin gördün, ani onun gözünä deer laf. Buldum bunun ucunu da. Hadi sölä sizä dä. Aman, ne käämilsin sän. Hadi, git yap bizä bir çay. Bän ama isteyecäm ondan çakı. İslää. Sän ne burada yapêrsın? E, kim buradaydı? Gel, yardımcı karı. E, bän neçin o zaman burada oturêrım? E, bän onu sorêrım ya. Seslä, Mustafa. Sän burada dördüncü gün, dooru mu? Dooru. Bu gecä kalacan burada bir iki gecä. Var mı taa iki gecä? Yok, taa bir gecä dä o kadar. Ne biz lääzım bir yapalım, yazalım neyi? Hı? Çakı. Aa, yazacam yarın. Yok, geldi vakıt yazmaa çakı, hadi yaz. Hadi, hadi. Ani şindi olmayacek hiçbir dä problem. Hiçbir dä problem. Hadi, git bakalım ne parayı. Hem al satın herşey ne lääzım. Ha, hem yok, hadi işte. Yarın sabaa erken olarsın burada. İslää, Kadirçik. Sizin çayınız, efendim. Saa olun. Sän neredä küsüysün? Aylemi özledim. Evlisin mi? Yok, dulum. Çoktan? 2 yıldan sora. Yol kazası? Yok. Beni urmaa istedilär dä ona razgeldilär. İi, sän dä gençsin. Düşünersin mi taa evlenmää? Doktor bey, sizi istärdim sormaa. Te bu sizin hastanız. Ani biz ikimiz dolaptaydık. A, Nurtenko. Ne soy bir insan? İslää bir insan. Gözäl. Verdi kendi telefonu. Ölä mi? Ölä. Sän dä onun hoşuna gittin. Söledi telefon edeyim ona. Telefon et. Şindi mi? Ölä şindi. Bu işi sora ya brakmaa olmaz. Doktor bey. 5, 2, 1, 2, 5. Alo, Nurten hanım, bu benim, Mustafa. Ya getirin aklınıza dolabı. Aha. Yok, bän hep orada, doktor beydäyim. Nereyi? Çaarêr beni kasabaya. Bän kasabayı bilmeerim ki. Burayı mı? Nurten hanım, siz gelin burayı. Yok mu canım? Yarın. İslää o zaman yarın. İi, hadi görüşürüz. Gelmesin, naşsa gözlerin senin yalamamaa başladılar. Ama eer birisi gelirsä? Ama eer birisi gelirsä, biz saklanacez te bu dolapta. Dooru, bän öğrendim, beendin sän benim dolabımı, ha? Pek beendim. Ha, ama lääzım olacek çeketmää burasını, zerä yarın sabaa kalın musaafirlär gelecek. Sabaa hayır olsun. Hayır olsun. Git dä. Bereketli olsun. Bereketli olsun. Nicä? Parayı kablettin mi? Kablettim. Hepsini ne lääzım aldın mı? Aldım. Gel. Ver orayı. Sana versin. Ne bän? Çık, bu bän. Ne var da? Korkmayın, bän bakacam. Oo, yine görüyorum. O zaman neredesiniz? Buyurun. Oo! Ne diişilmiş burası, ne ii, gözäl olmuş. Ya sän, ne üzerä bän buraya geldim? Ne, hastalandınız mı? Yok, Allah korusun, bän geldim sölemää çok saa ol taksim için. Ama bän bişey yapmadım. Nicä ölä yapmadın? Sän artık nasaat verdin ona, ani savaşsın annamaz kendi karısını. Ölä, ama sölä, söledim ona. Ama bundan sora bütün gecä düşünmüş bunun için da sabaa erkencä kaçarak gitmiş karısına da onnar barıştılar. Da o? O! O! Diil o, ama onnar bölä sevimliliktän hem kısmetliktän sarmaşıp aalamışlar. Gerçek, o buraya gelmedi mi? Ne, o lääzımdı gelsin buraya mı? Evet, biz onunnan annaştık, burada karşı gelmää sendä. O isteer sana büük ikram vermää. Bän bu ikrama yardımcı olacam. Telefon. Bana yardımcı. Aha. Alo, doktor Ahmetin ofisi. Aha, doktor Ahmet. Şindi bän onu çaaracam. Aha, zamandaysınız, Halit efendi. Hayır olsun. Doktor bey, sizi telefona teklif ederlär. Bän şindi gelecäm. Buyurun. Afedersiniz. Alo. Zaman hayır olsun. Korkmayın, hepsi islää oldu. Bekleriz sizi. Siz neredäysiniz? Stambuldaysınız mı? İslää, islää. İslää, islää. Bekleriz. Tezdä olacekmış burada. Lääzımdı yarın gelsin. Lääzımdı. Lääzım taa hızlı getirmää onnarı buradan. Git lafet. Halit'lä sölä, o biraz beklesin. Bän lafedecäm Mustafaylan. Hadi, hadi, hadi. Halit efendi, doktor beyin bir hastası var. Bekleyin biraz. Yok bişey, bişey. Bän bekleyecäm. Bän duyêrım burada. Nicä kendi evimdä. Ne oldu? Mustafa, geçti, geçti. Sana lääzım taa hızlı gitmää buradan. Şindi mi? Ya şindi. Bän ödedim 5 gün için. Seslä. Sän ödedin nicä otel için? Ölä. Oteldän sora vakıt biter, saat 12'dä. Hiçbir erä bän buradan gitmeyecäm. Şeker. Mustafa, bilerim, ani seni orada bekleerlär. Ama bän hepsini düşündüm. Bak şindi. Tut. Gül, yardım edin bana. Yardım edin, ko gitsin, hadi. Ne bekleer bu onnar? Korkma, hiç kimsey bän burayı kabletmeyecäm. Aa, kimden görelim? Hasan efendi, zaman hayır olsun. Zaman hayır olsun. Sän kim? Ahmet osa Kadir? Bän doktor. Buyurun, buyurun, geçin. Oo. Zaman hayır olsun. Kutlêêrım, kutlêêrım, Nasip bey, kutlêêrım. Bän geldim, teşekkür etmää. Doktor, doktor bey, saa olunuz. Biz karımnan genä bilä olmaa ilä kısmetliyiz. Bu hepsi sizin yardımınızdan. Doktor bey, doktor bey, bän söledim, ani siz onu ilaçladınız bir buluşmakta. Bu büük şaşmalık. Ne siz, ne siz, efendilär. Efendilär, aferin. Ama brakacam, brakacam sizi bir minutça. Bir minutça. Bir minutça. Ya, islää. Aha, hepsi dä onun boyuna görä. Aha, ayakkabılarımı sıkar. Sän kendin söledin, ani 43 giyersin. Gitsin burada biraz taa, ama taksi çaaracam. Hadi, hadi. Doktor bey. Alo, hanım, bizä taksi lääzım. Ne kadar taa çabuk. İkinci sokak, evin numarası 21. Açan araba yaklaşacek, telefon açmaa diil lääzım. Kendiniz göreceniz penceredän. İslää, bekleriz. Nicä? Nicä? Eter olsaydı, birisi beni kolumdan tutsun da gezdirsin biraz. Da kim bu var nicä olsun? Sän. Bän olmayacam. Orada beni hastalar bekleerlär. O zaman bän hiçbir erä kıpırdamayacam. Geçin, geçin. Allah, Allah, bän artık taksi çaardım. Taksi, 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 taksi. Aa, bu taş görünmeer. Ay, yalnız bıraktım sizi. Yok, bişey yok, biz bekleyecez. Diil esas. Nazik hanım, buyurun, Nurten hanım, buyurun, buyurun. Zaman hayır olsun, efendilär. Hayır olsun. Hayır olsun. Zaman hayır olsun. Zaman hayır olsun. Evgena yalvarêr, çekil. O diil bana getirdi, o ona getirdi. Ölä mi? Siz beni tanımêêrsınız. Bu benim, Mustafa. Benim için ölä gelmeyin. Bän sizä bir şey, hepsini annadacam. Bän bakacam. Sän bak, bir şey olarsa sakla onnarı. Ay, Nazik hanım geldi. Zaman hayır olsun. Zaman hayır olsun, zaman hayır olsun. Ahmet geldi iştän sora. Sän neçin bu halatlan? Orada iki kişi polistär. Polis mi? Ne oldu? Bilmeerim, sölämeerim. Ama bana kalsa, bizim pençedä Mustafasının arabanın ardına gözlederlär. Bana kalsa, terroristlär. Allah korusun, ya patlatmaa çekedersä, bütün düzgünü kayıp olacek. Yıllar öncä bu takım gözletmää ikisi dä pençerdän sarkardı. Düşmüş rubalar ona. Hiç kimsey annamayacek, ani onnar polistär çalışêrlar. Ölä bakın, hak olan insannar, birisi sansın holding yönetmeni. Öbürü dä işçilär bölümün öndercisi. Benzeer ona. Ne dangalaklar, ayırêrlar bizdä bu polisleri yok nedänä. Sän bak, bak, ne meraklı onnar siirederlär şu arabayı. Onnar sana söledilär, ani onnar polis işçileri. Kendim annadım. Dooru da yaptın. Ama hep okadar, neçin sän giydin bu halatı? Sandılar, ani bän buradakı doktorum. Bu üzerä dä giydim halatı. Dooru da yaptın. Nasıl olsa doktorları onnar sayarlar, biz onnara lääzımız. Kalan parayı siz mi bana vereceniz, osa? Dooru. Buyurunuz. Çok saa olun. Hem dä yazınız bu yaprakta. Onnar bizim Ahmet pek maanalı. Bän öbür çetä yazılacam, siz ama burada kalın. Onnarı yalnız brakmaa olmaz. Annadım. Bak, çıkmasınnar deyni dolaptan. Güzel, güzel. Alo? Alo? Ya teklif edin bana Nazik hanımı. Yok mu? Onu lääzım hızlı bulmaa da sölemää, ani onun evi yanêr. Komuşusu söleer. Ne oldu boğazına? Boğazı tutuldu. Nicä? Şindilik hepinä siirederim. Sän, bän yazıldım. Şindi siz kalınız burada, bän sä gidecäm, bakacam, hepsi mi islää yanaşık odada. Alo, bän. Ne? Neredä? Benim evimdä? İslää, islää, bän kaçêrım. Affedersiniz, bän lääzım ki. Saalıcaklan. Nicä, o araba da durêr mı? Durêr, durêr. Olsun. Sän neçin sordun ayakkabılarımı? Bence onnarsız. Yok, çok iyi kızım. İi, bän yardım edecäm. Alo? Aha, islää, islää. Bekleriz. Aha, saalıcaklan. 5 minut, 5 minut, 15 minut sora olacek mı? Lääzım taa hızlı gidecek onnarı buradan. Hadi. Hazırsınız mı? Hazırız. Hadi, bak, buyurun. Kalın saalıcaklan, doktor bey. Saalıcaklan. Saalıcaklan, efendilär. Saalıcaklan. Alo? Ha, sesleerim. İslää, islää, bekleriz. Alo, Sefa Holding, ya teklif edin bana Halit efendiyi. Yok mu? Onu lääzım hızlı bulmaa da sölemää, ani onun evi yanêr. Kim söleer? Komuşusu. Sesinnän bombası tutuldu. Şindi, efendilär, bütün üreklän sizi sesleerim. Sesle, sesle. Afedin, şindi dedim. Taksim efendi, Taksim efendi. Alo? Ne? Evi mi yanêr? Tez çaarasınız ateş süündürücülerini. Hem söleyin, ani sizä ödeyecäm. Ne oldu? Benim evim yanêr. Ne siz söleersiniz? Gidin hızlı evä. Bir minutçuk. Bir minutçuk. Alo. Ne olêr evdä? Hepsi islää mi? İslää, islää. Neçin bekleersiniz? Hadi, hadi, gidin, gidin. İslää şakayı sän düşünmüşsün, efendi. Bän birdän annadım, kimsin sän, açan gördüm boyalı duvarları. Ama sän korkma. Bän şindi gidecäm. Taksini dä ardıma alacam. Sän benim hoşuma gelän taa çeketmezsän hem dooru, sän beni ölümdän dä kurtardın. Ama bu fikirlerin pek islää ev yanmasın için. Artık da parası kaçtı. Yok, bir şey yok, bir şey. Sän çekidän şindi lääzım bozmaa bitkidän. Şindi hızlı getir, kvitanţiya, Taksim bey annamasın deyni. Hızlı, hızlı, hadi. Taksim bey, biz mutlak lääzım gidelim işä. Ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Lääzım artık. Halit efendi, kvitanţiya, kvitanţiya. Oo, ne üüreklisin, dooru adamsınız, Ahmet bey. Bunu da unutmadı. Saalıcaklan. Saalıcaklan. İleri. Saalıcaklan. Gidelim, gidelim. Ne sana oldu, gül? Kimsä ne oldu? Geçti hepsini, kadın. Bu. Senin yaşların benim. Ah, ne zaman hayır olsun. Zaman hayır olsun, hayır olsun. Kabul edin işini. Oo, ya bak sän, gözäl. Pek gözäl. Ya bakalım bir içerisine. Oo, burada da gözäl. Gözäl, pek käämil. Pek käämil, dooru. Dooru, Natik hanım söledi, ani sän halis bir ustaysın. Pek islää. Gelecek, Natik hanım geldi mi buraya gelsin? Geldi, verdi bana kalan parayı, bän yazdım kiyatlara, da o gitti. Te, bu sizin. Sän, pek käämil, pek käämil. Ne edecän karı, bän teklif edärsin seni, yaparsın bölä bir düzgünnük, ne edecän? Te, geçici seni ya da o zaman lafedecez sizinnän. Sän, sän. Bekleyecäm, bekleyecäm sizdän haber. İi, hadi, saalıcaklan. Saa ol. Saa ol. Saa ol. Saalıcaklan. Alo? Ha, Nati, geldim, geldim şansora, evdeyim. Ha, düzgünnüü mü? Beendim, pek beendim. Dooru çıktın sän, halis bir usta, halis bir usta kadr çıktı. Dooru. Ne? Şakalaştılar mı? Kim? Seninnän mi? Dedilär, ani evin mi yanêr? Ha, yanmêêr mı? Hi, yanmêêr, pek islää. Hadi, hadi buluşuruz. İlk sefer görerim bän insanı, angısı küseer, ani onun evi yanmarmış. Te, geler olmalı benim hastalarım.